Хаа дезарш вай тахана тенгахь ду. Берзан махкахь хилла шо. Кхузахь Ӏаш лакха, хазачарна юкъахь хаза йолу ЦӀазам, доьналла долу цуьнан ваша Борз, церан шина жимах йолу йиша Буьртиг, ткъа уьш массо а Дади берзалой. Селхана Стомара а, Борза шайна гинехь, аша эр дарий те тахана хӀокху сингаттамехь хиъна Ӏаш верг и ву? Ши де хьалха. ТӀекхочуш болчу къовсамашна кечам беш вара Борз. Дашо кхаба а, мидал а новкъа хир яцара цуьнан толамийн терхи тӀехь, цӀочунна мохо лоькхуш лаьтташ йолчу. Кечамаш бар тӀехь чӀогӀа леррина вара Борз. Толам ша боккхург хиларх дог дуьззина тешна Ӏара и. Иштта цуьнан йижарий, дада а дӀахӀиттина гӀо деш бохкура. Борз, кӀаддам ца велла те хьо? ХӀан, со хӀинца вола а ца велла. СадаӀал волавалале. Мегаш ду. Юха а ца волуш къахьоьгуш хилча, толам бен хуьлийла дуй. Амма шуна ма-хаъара, толамах хьакхалуш бац Борзехь болу сингаттам. Борза лаккхара жамӀаш гойтура. Хьекъал оьшучохь тӀах аьлла, ницкъ оьшучохь гӀарч аьлла, ледара ца хьевзира. Самукъанах вуьзна вара. Мотт лора, хӀа, хӀинца-м хьалхара меттиг кхин цхьанна а ца кхочура. Борз, хан хьаже вист ца хуьлуш схьавеара хьо? ХӀаъ. Цо куьг кховдийнера хьоьга? Ой, суна хууш цо кховдийна куьг. ХӀуьттаренна, гамонна ма ца яьккхина цо хьалхара меттиг? Ас шортта къа ма хьегнера. Куьйгаш лош, корта лош. Когаш лош, корта лош. Ког корта лош. Ас хӀара яьккхина. Чу дуьйла, Хумхал. Чу гӀо. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. Талламхо Хьилберд кхайкха веза моьтту суна. И дагадеара суна. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. ГӀо оьшу. Лег хилла духуш ву. Талламхо Хьилберд гӀараваьлла вевзаш вара кегаре хилла гӀуллакхаш дика талларца. Бакъдолуш чӀогӀа вахло иза. Дадас дийцира цуьнга хиллачу къовсамах лаьцна а, къовсамехь хиллачух лаьцна а. Меги, кхийти. Белхан кечам а бина, хӀинцалера гӀуллакх цо тӀелецира, къовсам аьлла цӀе а тиллина. Лили, дуькъо дотталахь. Чу вола. НеӀ. ДӀачӀагӀна. Хан хьажа ма вац шуьца. Ши шиъ ши доттагӀа ма вара. Мидал массарна мер кӀелъеш волавелла йолуш хир ву-кх. ХӀунда ваха цуьнца гома? Ахь хьалхара меттиг яьккхича хир варий хьо иштта? Ас мел дукха къахьегнера. Дукха кхел ду-кх. Суна йогӀура хьалхара меттиг. Борз, хьуна хьайн рицкъ дерг кхаьчна, хан хьажина шен рицкъ дерг. И рицкъанаш луш верг Дела ву. Делахь бахьанаш лело деза, дог ма дилла. Охьахаа, чай мала тхоьца. Борз. Вай дахар дуй, и бу хьуна коьрта къовсам. Ткъа цу къовсамехь тоьллачарна совгӀат хӀун ду аьлла хета хьуна? Собар де, суна хаьа, ялсамане. ХӀаъ, ялсамане яьккхинчун массо а хӀума хир ду. Кхин дукха а. Нагахь санна вайна массарна а ялсаманехь ган лаахь, Далла Ӏибадат а деш, вовше дола дан деза вай, вовшашца дика хила деза. Мегаш ду, со кхуьуш, тӀаьхьакхуьуш ву шун гӀуллакхана. Борз шортта къа а хьегна, дика жамӀаш гайтина. ШолгӀа меттиг яьккхина. Ала дашна, и ца яьккхинарш бу цигахь. Делахь хьовсур ду вай, хьовсур ду вай. Аравала некъ догӀниг буй? ХӀаъ, ас новкъа воккху хьо. Борз, хьо даим хир вац хьуна хьалха я тӀаьхьависа. Кхин шорта ма бу хьо воцург. Тахана цхьаъ хуьлу, кхана кхиниг хуьлу. Амма хьалхара меттиг ца яккхарх, тхуна хьо иштта дукха веза. Дагахь латтаелахь. Вай, седа хьакхечи. Вай талламхо цецваьллера. Жимма. Ахьа хӀинца къахьегнера ахьа ког-корта луш? ХӀаъ, хӀокху чохь кечамаш бинера кхо. Ас садаӀа ца аьллехь, садаӀор доцуш. Мегар ду делахь. Ий неӀ? ХӀаъ. Ӏадика йойла. Хилбердана моьттура, къахьегнарг борз бен вац, амма Хан-Хьажа а ма ца хилла тӀаьхьавуьсуш. Делахь коьртачуьра ца долура. Борз шена йохуш яра ма бохура и хьалхара меттиг. Амма цунна шолгӀачу меттиган медал кхаьчна. Хан-Хьажас хӀумма а ца бохура, ткъа цунна хьалхара меттиг еана. Со кхийти-кх? ХӀай, со! Борзана ца хаьа Хан-Хьажа къахьегний. Амма цо хьегна, цо ша дика волдерг куьг кховдийна. Шен доттагӀа оьгӀазвахаш ша яьккхинарг ца гора цунна. Собар де. Борзе ла ца ло те доттагӀчо толам баьккхича? ХӀунда? Мелхо хазахета деза-кх иштта доттагӀа хилча. Цунна хазахетар дац хьан аьтто хилча. ХӀа! Хьалхара меттиг шина кхочуш къовсам бацара и. Шекъа чекхдаьлла язворгаш, хенахь дӀа ца вуьсуш, кечамаш бина, къовсамашка вахана хилла Хан-Хьажа. Амма толам баккхарх цхьанна а медал мер кӀел етташ ца гира суна и. Борзана дага ца деанера Хан-Хьажас къахьегна хир ма ду аьлла. Цо хьесап дира шена хезачух. Де дика хуьлда. Вай, Дала везийла, схьавола чу. Хан-Хьажа, борз веана. ГӀозале лела медал, Хан-Хьажа. Суна ца хаьа айса иштта дуьхьало хӀунда дира, ахь куьг кховдийначу хенахь. Кхин ойла а ца еш дӀавахара со. Борз, хӀумма а дац. Хьо санна дарвелла хир вара-кх со, айса ца яьккхинехь. Хьо тхоьга вогӀий? Гонах болчара диканиг хьехар бахьана долуш, хьагӀ а, мостагӀалла а ца дуьйлира вай турпалхошна юкъа. Иштта хӀуманаш ду-кх, цхьана шаран бан болх бу кхин. ТӀаьхьакхуьур ву со. Дада. Со воккхуьй сайниг шолгӀачу меттиган бен яцахь. ДӀахьовла со, маьрша Ӏойла. Маршалла ло чохь, Хилберд. ТӀаккха, берзалой, керла хӀума а хиъний шуна? Кхечунна дика хӀума хилча хьега ца веза. СовгӀатах самукъа ца долу, накъост ца хилча. ХӀара гӀуллакх сиха дӀадерзош ду-кх хӀара. ХӀан-хӀа. КхоалгӀа меттиг яьккхинарг лохур ву вай. Наггахь новкъа догӀуш хӀумаш нисло доттагӀашна юкъахь, халахетарш хуьлу. Амма жимма хан яьлча уьш дӀадовлу. Цундела муьлхха а халахетар хиллачу хенахь собаре хила. Атта дӀахадош ца хуьлу доттагӀалла. Маьрша лелийла шу. Дади! Берзалой! Да, чу гӀо, дӀадийши тхо? ХӀаъ, хан яьлла, буьйса Дала декъала йойла. Амин, массеран.